Ia, e faatalofa atu i le lenei taeao maliugalua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, vaai mai foi le soifua laulelei e le gata i si o matou nuu nei, le afioga i le Alii Pule foi o le tatou kamupani malosi a le LNS, ia aemaise foi ia faiva ma tiute o lea foi ua alausu le paia o le atunuu i feau ma galuega o lenei vaiaso. Ia, o lea foi ua maea le fonotaga a le matou nuu i lenei taeao. Sa ma auai atu ai ma le afioga ia Leoka, ia aemaise foi o tama o lenei nuu e faatalofa atu ai i lau saumalu taeao. Lea foi ua inu le ma kikoko, ia mafuta atu i inei o lea foi le amata ia galuega o lenei foi aso. Ia, i eleele o le LNS, ia faapena foi le tatou maanila, ia, e matou te ofo alofa ma faatalofa atu i lenei taeao. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Alii Pule i lenei taeao. Ia, faatalofa masani ia i lenei itula o le taeao. I a tatou paga masani, ia le mamalu o si tatou atunuu. Masani ona maimoa mai i le alaleo nei po o le ala faasalalau nei a le LNS nei Laulii. Ia o le fofoga lava lea o le polokalame le fetalaiga ia Afoa. Ia, o se tagata foi ia, tagata e gata ai tagata le mea lea. Le maua ai se tonu ua. Ioe, ae. Ia, ae se i fai ia se tala Afoa i le tatou polokalame apo ia. Ioe, e muamua lava na, lea foi ua saunoa le Afioga i le Alii Pule, le Afioga ia Leota. Ia, e faamalulu atu i uo ma paaga a si o tatou nuu, ia ae le gata foi i lea o le tatou live masani i Aso Sa taitasi. Ia, pei ona silafia o le aso anapo, ia o po atofa ia aua le tatou live e faamanatu foi ma logopuialii le tatou nuu e le o toe i ai ni aso. Toe lava le vaiaso lenei, o le tatou live mulimuli i le Aso Sa a sau. Ia, ae ona o le aso, o le po anapo, ia, sa faapena. EPC, a o outou faafofoga mai, ese le tou leaga. Kou loa loa lea fai le matou live ka pe mai power ae maki ka ku muli atu ae ua uma na inu le ki ali le oka ua uma na inu le ki ae Pau lava le vaega, na uma loa na inu le ki a le alii lea o Afoa, sola loa e le faatalitali. Ae ioe, ia ua motusia atu ai le tatou live, ia e pei ona masani ai tatou Aso Sa taitasi. Ia, o lenei la aso, ia, e faatalofa atu foi i le Afioga i le Alii i le Sao Faapito, ioe, aua sa manatu lava foi o anapo, ia, e Zoom mai ai le toeaina e live mai tuusao mai Niu Sila. Ia, ua le oo ia fuafuaga ona o le motusia o le eletise, ia, mafuaaga le maalofia foi, ou te le iloa foi po o ai toeaiina ua tagotago i le uaea anapo ua, a. Ia aga se ia oe tagotago. Ia, ae faatalofa atu, ioe, o le faamanuiaga lava ia a le tatou live, le tatou company nei a le LNS Live, ia, ia maua le fiafia, maua le ata, ma inu sau malu taeao, a. E le o gofie lava foi le akaaka ma o la e inu fua le ki ia le oka. Alii foa. Ei. Au vaavaai atu ai i luga o le Facebook i le tala o le po o le aso. Matautia le sau a le tatou afu le le gauta i o le moni moni le afu o le tama utusani. Ioe. Ua share solo e gagata i luga le. Aemaise foi la lea na faatasi mai ai pei ia o le mea na ua vave ai le share. O le miss lea na vaai atu ai. O si matou aiga o feagai ma alii. O le agaga faafetai a i le via Footprint ma le latou auaunaga, ia, o lea foi ua amata ona faalauiloa atu ai. Ioe, e tatau foi la ona silafia e le mamalu o le atunuu ia aiaiga ma, a, e le teitei matou tagofi e gagā ia, a, this is a secret, a, treasure. Ia, o le, ioe, mo le silafia e paia ma le mamalu o Samoa, ia o lea ua outou silasila i upega tafailagi, o le afu lea o le, o le afu o le tama utusami e i ai lona talaaga, na o tagata e nonofo i nei laulii e malamalama lelei ai. A, o le mea lena o lea e puipui ai si o matou nuu foi gale, ona na outou silasila, ese le aulelei. E sao ai le tala a le toeaina, o le isi toeaina o le kukua o le tatou nuu o kukua. E miliona ma miliona tupe ia e taoto i tua o tatou afioaga. A. Lea la ua outou silasila i isi mafuaaga. A. E le ula se isi laulii i le mea lea. Ioe. Ona o le manaia. Faafetai atu foi i le i le afioga ia Feagaimalii, ia le le Miss Samoa. A. Ioe. Maumau pe a tou iloa le pe sau le Miss. A. O le mea lena. Ua faanoanoa le aualii ia na o e ave le Miss i gauta. Le faailoa mai. Tatau ona fai le Miss e fai sona ie. Ae a te iloa pe iloa le sau le Miss. E le o le toatele la o le Ia, lea foi la ua, lea foi la ua malamalama i ai tagata. Come prepare. Aua lava, aua lava ni e sau fia aulelei e ke alu gauta i o. E ke oo i gauta i o ua matua mafugafuga lou tino. Leaga e ke ae i luga, e ifo i lalo, e ke oso i le vai. E vava mai ma ofisui. Ioe, mai ofisui. Lei a le. Aua a oo ina malulu le sau o le mea, e magiki a lou tino. Po o ai lava la le kenge e fia sau e fia strong i fea, e gaga e susulu ai loa uma lou tino. A o le agaga faafetai lena. Sina update nga i le tatou live i nei taeao. E mea ia na silafia. Nai vaega nga ia. O le faailoa lena. E le mafai, le mafai ona e nofo, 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 e sau e alu i uta i le afu lea, leai. E pau atu ai oe nei i le matou nuu, ona o sa, o tapu a le nuu lenei. A e le ui mai e alii ma faipule, e le mafai ona e alu e vaai le gauta i o. Ona o talatuu ma mea e manumanu ai le nuu. Mea na. Te vaai koe e tele nai papalagi le fai mai e i ai le taimi e fia oo mai gauta i o. Ae se fautuaga la le via footprint. Le lo ma se vaega lea. Ke lo whaakasi kou teipo ma ko. Ah, Ia. ma e me. O le o le o le talosaga foi lena. Ah. Talosaga foi lena a tatou tatou nuu i ai. Ah. Ia. E lo Tatou faailoa ia ia le team lea. Le team lea le via footprints. Maua le teipo 2000. A fai se tou teipo i le matou suegatupe lea o le a fai e le matou nuu, na o outou lava le vaega lea o le a tatala atu ae in certain amount of time. E le o aso uma. A. Manaia, aumai e lagolago foi le faamoemoe ua lea foi na talia atu e le Afioga i le Saoalii ia le faamoemoe aua pei o toeaiina le. Na, o le na, o le ki ma le tatala. And for those of you who wanna come and visit the oi foi, tam, vai o afu tama o Sami, yeah, you have to go through Alii ma Faipule. Ah. There's no permit for you to come and go straight to see that. No, no, waterfall. Ale Miss Samoa, faapea la pe a Ah, text for the mai la Miss pe a Samoa only, come see me. Just for Feagaimalii, you come through here, you're okay. But for the rest of the tourists, you have to go through the Alii ma Faipule of Sa Flauli. It's not for the public to go anytime, wherever you want to go hike, no. That's why we keep it secret for all this time. It's because of our rules and, you know, there's some paperwork you have to go through and you have to pay to see that. And now everybody around the world see it. Yeah, there's a millions and millions of dollars are hiding in the back of our, and you guys see, yeah, we have a vili ma'a. What you call that? Le le isi vaega fia faamaopoopo fua pei o le ua le faamamafa tatou i le vaiaso lenei le tatou polokalame a lea le tatou afioaga ma le vaiaso fou aua e pei o le mafuaaga o le tatou live i le taimi nei e logologo puialii lava ia si tatou afioaga o lo o maimoa mai atunuu mamao faamolemole a oo mai i le laulau a si tatou nuu ia tatou tables ia tau o tatou tickets ma vaega na. Ia, ma e tatou fono anei le leo. Ma e le fono a le. Le nga mai anei si laulau, a, totogi anei si laulau pe valu e laulau. O lo o maua pea le avanoa. Maua le avanoa, ia maua pea tatou tickets, faafetai foi e momoli atu ia lau faafetai ia Teresa ia ma le team ma le tatou real estate. Lea ua book mai le tou laulau, faafetai le lagolago. Thank you, thank you Faafetai Teresa. lava ia le support i vaega si o matou afioaga o Laulii, ia e faaui mai foi se lagolago i si o vaega o auaunaga. E Teresa lea, e fai le latou vaega lea i tai o le Samoa Tourism, e i ai lana fale na i tai i ina, e faatau ai ana oloa, fai foi lana real estate, fai ana fale ia Airbnb, Ia, o nai vaega ia e maua e faalauiloa atu ai foi lava ia pisinisi. Malie lava. A faapea o tau saili la sau fale e te faamautu ai nei i Samoa, faafesootai mai au, pe faafesootai ia Teresa Finau, Malo. Ia se tasi foi lea o tina fai pisinisi i si o tatou atunuu. Manaia, manaia le mea lea ua oo ai lau saunoaga alii Leoka. Pei o le isi lea vaega o lea e galo i tagata, aemaise lava tatou malaga mai fafo. Taugata, a pe ua taugata hotels pe o tau measina. Airbnb matua e te pule lava oe i le fale atoa. Oh, maua lou saolotoga, kuka au meaai ma. Oh. Pei foi o le mea na e faia i taimi Ioe. Ia, lea e talanoa o tatou ua masani i mea o Airbnb a. Mea na o ese le manaia o le lololo foi ia o le mea lea Airbnb. Saoloto le fale, saoloto i pe Kene, fa ua fa potu ua. Ka te tago sii mai i togi oe i luga o le isi moega. Ia o se kalaga tatou. Ae aua ne i galo li, o te, o le, o le tatou faamoemoe, mo le silafia, matua matautia atu ke iloa o se competition foi lea ua mua lea, entertainment. Ah. Ui le sole le malaga mai le susuga ia Waino, ah. Waino o Tofaga. Tofaga, ia, o Mautoatasi. Mautoatasi, ia, aemaise foi Lanialo. Ah, Lanialo. O le a matua faafiafiaina, ae ma le band lau iloa, Pacific Love. Pacific Love. Ka malo small man ma le vaega. Ah. Ia o ai la se isi o le a le fiafia. Ia e mai la ke ke lo paleni le le tike le. Ua kiofu. 2000 kālā, puaa atoa o ka. Ka ilo foi la au i se isi mea i tua atu, o le matua entertain a oe ma a. Ioe. Ia o lena, tatou polokalame lena lenei itula taeao. Ah, Aua ne i galo, sau malu taeao. O le a toe maimoa foi i faafiafiaga Tofaga Meke, o Mautoatasi. Manaia. Ia o le Pacific Love. Ia. Ia Waino i le afiafi lea, i le corporate table lea si o matou afioaga o Laulii. O lo o avanoa pea tatou tables e $2000. Faafesootai mai le afioga ia Leota mai au, ia po ua foa. Ia fea le Airbnb e te faamautu i le taimi nei? O le fono faavae a Vaimauga tasi. Ia, a o le tatou polokalame lena i lenei taeao, ia faamalulu atu ai. Ia, ae Galuega ma tiute o le amataga o lenei faamanuia vaiaso. tele galuega o lenei amataga o lenei vaiaso. A amata lelei lava le amataga o le vaiaso. E faasologa lelei lava. E ui lava foi ina omai le aualii e faapao mai mea lava ia a aualii ia e faapao mai latou mea ia. He misi fua, maua le barbecue. Maua le barbecue, Rental. maua le rental. Taavale maliu. Taavale maliu, pusa maliu, size so se ituaiga. Le na lokea foi aga nei. Ai lava o le aualii lava ia, omai lava ma fai mai, e maua se size o le alii. Ua uma ona ou fai atu. Ae vaai ou lima, e sau lava ma faapea e matua pasi ma au. Maua so se size i nei. LNS, Funeral Service, a, so o se laulau, mofoa, mea uma, o le laiviga o lou aso fiafia, aua e te popole e te alu lava oe ua e oti, ae live atu e matou lou aso fiafia. A o le tatou polokalame lena i lenei taeao. Aua ne i galo, sau malu taeao. Uma le aso, pau lava lea na o le upoko. Ae manuia tele feau ma galuega lenei aso. Alofa tele atu mai ia maua nei ma le Afioga i le Alii Pule, Afioga ia Leota, ia maau nei o Foa Tai Tuisamau. Faatofa atu, manuia lenei aso. Soifua.